Joker siguen fuera, señor Cabepot. Bien, asegúrate de que siguen ahí. No hay problema. Escuchad, el jefe quiere este sitio bien cerrado, que no entre ni salga nadie. Si veis a uno de los hombres del Joker, os lo cargáis. ¿Y qué pasa con Batman? Matadle a él también. ¿Así, sin más? Sí, sin más. ¿Qué aspecto tiene? Yo qué sé. ¿Cómo voy a saber cuándo le hemos encontrado? ¿Y qué es lo que hará Freeze aquí dentro? Ni idea. Solo sé que el pingüino lo quiere, y con eso me vale. No podemos encontrarlo, no está aquí. A ver si me entero. ¿Me estás diciendo que sois todos tan incompetentes que necesitáis que baje ahí para ayudaros a registrar una sala? No, es decir, Pues parece que eso es lo que estás diciendo. por favor, señor Cabepot, yo no quería. Lo encontraremos. Bien, sí, una última cosa. Dicen que Batman va hacia vosotros. ¡Buena suerte! El pingüino controla a sus hombres mediante monitores cardíacos. Cada vez que elimine a uno, lo sabrá. Tengo que darme prisa. He perdido a uno de estos idiotas. Esto se acaba aquí. ¿Habéis oído lo que ha dicho el pingüino, no? Mira quién es. Esto te enseñará a no intentar robarme. ¡Y vosotros! Ahora voy. Aquí, señor Cabepot. Batman está aquí. Mantenerle ocupado. ¡Te voy a- Cerrar todos los accesos eres al tú, CPGC. No puede ir a ¡Deja de ninguna apuntarte con parte. ese trasto! Soy un hombre por debajo. Eso no es bueno, ¿no? Aún así, seguro que el resto de vosotros hará lo posible por no fallarme. Pingüino nos ha dado una orden, así que moveos. ¡Por aquí! ¡Ya! ¡He encontrado a alguien! Despierta, tío, vamos, despierta. Se acabó. Me estáis tomando el pelo. ¡Encontradle! ¿Dónde está Freeze? Está en el museo. Le tiene el pingüino. Voy a tener que arrancarte esa lengua, muchacho. No me gusta que la gente se chive de mí. No. Lo siento, señor Cabepot. Él me ha obligado. Puedes quedártelo, Batman. Estoy a salvo aquí en mi museo. Intenta atraparme si quieres. Tengo un montón de sorpresas preparadas por si vienes. Eso no suena bien.
Alfred, Hola, señor. ¿Ha recuperado la cura de Mr. Freeze? ha habido complicaciones. El pingüino ha capturado a Freeze y me ha atrapado a mí en el edificio del CPGC. Sabrá usted que acabará muriendo como no encuentre esa cura pronto. Gracias por recordármelo, Alfred. Estoy en un edificio de la policía. Es evidente que Cabepot ha sobornado a algún mando para que le dé las claves de las estructuras municipales. Me estoy descargando las claves ahora mismo. Te dije que funcionaría. Volamos los puentes y aislamos a las puertas del payaso. Muy fácil. Pero, señor Cabepot, nosotros también estamos atrapados. ¿Y qué? No podemos volver. ¿Qué pretendes decirme? Pues es que nos ha dejado aquí con los hombres del Joker. Pues intenta cargarte a algunos antes de morir, hijo. Será cabrón. Explosión a la vista. Los escáneres térmicos muestran múltiples detonaciones. Cambio. Recibido en AT3. Parece que el señor Cabepot se ha puesto en movimiento. Dejadles hacer. Será interesante presenciar cómo progresan las cosas según nos acercamos al protocolo 10. Afirmativo. AT3, continúe su patrulla. Corto. Mando Tiger, aquí AT5, tengo la iglesia a la vista. ¿Hay señales de vida? Los escáneres térmicos no indican movimiento, está vacía. Bien. Ha sonado muy mal. Sí, como una bomba Mando Tiger, aquí AT... que explota. Supongo que alguien intenta cortar el acceso a esta parte de la ciudad. Habrá sido el pingüino. Tiene sentido. Ha podido ser cualquiera. El pingüino tiene gente, supongo, pero también la máscara negra. Dios, ¿partir la ciudad en dos? Ha podido ser Harvey. No, esto lleva la firma del pingüino. Ya sabes que yo quería el... aquí. Rápido, salid de aquí.
Uy, no. ¿Dónde se habrán metido? ¿Será que mientras tú estabas por ahí a lo tuyo, yo, el Riddler, he llegado y me he llevado a todos esos pobres estúpidos? ¿Dónde los has llevado? Preguntas. Caballero Oscuro, no eres tú el que necesita respuestas, soy yo. Contesta mis acertijos y te diré dónde están. ¿Resuelves mis acertijos? No morirán. ¿Qué? ¿Empezamos? Soy un instrumento cuya música siempre sale del corazón. ¿Qué soy? Oh, no me puedo creer que te haya ganado tan pronto. Oh, qué vergüenza. ¿Soy un instrumento? ¿Tengo yo algo que ver con el corazón? Bien hecho. ¿Ves? Tú puedes. Resuelve mis embrollos cuidadosamente elaborados y te diré dónde están el resto de mis rehenes. El primero estará en el juzgado. Y te sugiero que te des prisa. Puede que ya le hayan sentenciado. No te pongas muy cómodo, caballero oscuro. Por todo Arkham City, bien infiltradas, hay personas que me mantienen informado de lo que planean los otros supuestos supercriminales. Dales. Ahora mismo, uno de ellos te está preparando un pequeño comité de bienvenida. ¿Veis? Os lo dije, Batman está aquí. No lo entiendo. ¿Cómo lo sabías? Eso no importa. ¡Matadle! No hay problema. Sé que trabajas para Riddler. Por favor, no me hagas daño. Te diré lo que quieres saber. Ha sido un placer. Buscamos al hombre de hielo. ¿Dónde está? ¡No lo sé! Es increíble, lo hemos conseguido. Creí que no lo contábamos, fijo. ¿Y qué diablos ha pasado ahí atrás? Ha tenido que ser el pingüino. Habrá puesto bombas por toda la calle. Se acabó. Voy a matar a ese enano cabrón. Por favor, no me hagáis daño. Estamos atrapados. Tiene que haber una salida. Parece que Dos Caras pasa a la acción. Los hombres del Joker también. Y para empeorar un poco más las cosas, parece que Batman también está aquí. ¿Y qué? Que la última vez que vi a Batman me partió 3 costillas, me trituró el brazo y me mandó a Blackgate. ¿Y qué está haciendo aquí? ¿Y qué diablos sé yo? Sigo sin entenderlo. ¿Qué hace aquí este tío? Te lo he dicho. Dos Caras quiere que cuidemos de él para que Batman no pueda pillarle. ¿Has hablado con Dos Caras? ¿Dónde está? Eso no importa ahora. Lo único que debes saber es que quiere que cuidemos de este... Esto va a estar chupado, Batman.
Riddler. Yo solo hago lo que me dicen, te lo contaré todo. Gracias. Yo no quería hacerlo, pero él me obligó. Tenía a mi amigo. Le clavó un cuchillo en la pierna. Es culpa mía, pero iba a matarle. ¿Dónde está? Está loco. Me ha dicho que saque a todo el mundo de la iglesia. Ha dicho que si no, morirían todos. Me ha asustado y te echaba la culpa a ti. Ya estás a salvo. Me ha dicho que te diga una cosa. Ha sido muy concreto. Son solo unos números. 275 325. No tengo ni idea de lo que significan. Parece como una frecuencia de radio. Al fin. Supongo que debería cumplir con mi parte del trato. Un acertijo para un murciélago. ¿Podrás resolverlo? ¿Has averiguado qué significan los números? Sí, es uno de los juegos de Riddler. ¿Te ha dado algo, no? Sí, es solo una caja, pero no sé qué es lo que hace. Ya lo averigüaré. Deberías volver a la iglesia. Allí estarás más seguro. Adivina adivinanza. Si me conoces, querrás compartirme. Pero si me compartes, desapareceré. ¿Qué soy? Bien hecho, caballero oscuro. Lo has conseguido. Como un niño que aprende a caminar. Debería premiar este milagro y darte el paradero de la pobre doctora a punto de morir que pide ayuda a gritos desesperadamente. Riddler anda suelto por Arkham City. Tiene a los guardias de la iglesia como rehenes. Que yo recuerde, está encarcelado desde que usted le dio a la policía su paradero en la isla de Arkham. ¿Qué es lo que querrá? Venganza. Me deja frecuencias de radio y me ha dado un aparato para descodificar sus acertijos. Llevan unas coordenadas dentro de Arkham City. Te iré informando de cómo voy. Husmeando por aquí. ¿Qué pasa? ¿Te estás pensando si nos vas a contar dónde se ha ido el feo de tu jefe? Cuentan que Batman le dijo ¡buh! Y se meó en los pantalones. Muy gracioso. Te vas a arrepentir, todos vosotros. ¿En serio? ¿Ves que Dos Caras venga a salvarte? Ya vendrá. Tiene un plan. Siempre tiene un plan. A lo mejor ha perdido su moneda. O puede que Batman se lo metiera por el culo. Tú sigue hablando. Te arrepentirás. Escúchame, lo único de lo que me arrepentiría es si puedes seguir andando cuando haya acabado contigo. Mi amigo tiene la mala costumbre de pasarse y matar a la gente, cuando solo tendría que hacerles daño. ¡Es el murciélago! ¡Corred! Esto no ha terminado. ¡Para nada! Que iba en serio. Dios, yo haría lo mismo si estuviera en tu posición. Así que no te agobies. Yo no lo hago. Es más,
Estoy deseando ver qué te pasa si no me cuentas dónde se ha ido. Así que por fin has decidido aparecer, ¿verdad? Suéltales, Riddler. Son inocentes. No seas estúpido, caballero oscuro. No se encontrarían en la encrucijada en la que se encuentran actualmente si hubieran pensado un poco más allá, ¿no crees? Pero si resuelves la próxima sala y otros 4 desafíos equivalentes, los salvarás. Y si no, morirán. Y veremos si la sociedad se desmorona con su fallecimiento. Estás loco. No, eso implicaría una enfermedad mental o un desvarío. Y yo no sufro ninguna de ambas cosas. Ah, y sí, puedo verte, Batman. Y estoy deseando ver cómo fracasas. Bien hecho, caballero oscuro. Has descubierto cómo abrir una puerta. ¡Batman! ¡Tienes que ayudarme! Oh, muy bien, Batman. Veo que has empezado a entender esta sala. Disfruta de la gloria de tu primitiva conquista. Será la última. ¡Ayúdame! Espero que no creas que todos mis puzzles van a ser tan fáciles. ¡Por aquí! No pasa nada por hacer trampas si admites que no puedes resolver mis desafíos. No te sientas muy complacido contigo mismo, caballero oscuro. Esa sala era una de las más fáciles. ...625-925. 625-925. Es lo que me ha dicho que te diga. No sé qué significa, pero dijo que mataría a los demás si no te decía exactamente lo que ha dicho. ¿Y por qué no te dice lo que quiere directamente? Porque está loco. No me digas. Demasiado pronto, caballero oscuro. Lo que te falta para encontrar a los rehenes son secretos. Y no tienes suficientes. ¿Qué cree que va a conseguir con esto? ¿Sabes si los demás están bien? La comida de este antro es una mierda. No me extraña que algunos... prefieran comerse a las personas. ¿Dónde se esconde, Freeze? Esto no tiene nada que ver conmigo. Venga, deberíamos ir a por ellos, enseñarles un poco de respeto. No, esperamos. ¿Esperar a qué? A que Dos Caras dé la orden. Sigue siendo el jefe. Dos Caras se ha ido. Yo huyendo después de que Batman y Catwoman le machacasen. ¿Te acuerdas? Eso es lo que... Dice que el Pingüino está aumentando la seguridad. Ese museo suyo es como una fortaleza.
Cierto, supongo que la presencia del murciélago le ha asustado un poco. Puede. No pensaba que el pingüino fuera un gallina. El protocolo 10 comenzará en 7 horas. Que no nos tocamos un murciélago. Hora de morir. ¡Le tengo! No volverás a pasar por encima de mí. Es nieve. Qué bien. Siempre he sabido que eras un gallina. ¡Es Batman! ¿Quiero pelear? ¿Qué estás esperando? Me da igual donde te hayas metido. Un día te encontraré y te daré una paliza de muerte.